Bisakah ikam mendengar habar iblis masuk rumah sakit? Kada bisa. Nah, ini. Dan seumur hidup iblis ini, demikian anak cucunya setan, pekerjaannya لأغوينهم أجمعين, handak merusak kita manusia ini. Tidak ada kecualinya. أجمعين, samunyaan sekali. Siapa aja? Urang nang rakyat kah, urang pejabat kah, itu selalu iblis bekerja keras untuk menipu perdaya. Seumur hidupnya, siang malam kada pernah inya itu ampih manipu kita. Baik kita ini pejabat maupun kita ini rakyat biasa. Baik murid maupun gurunya. Baik nang sugih maupun nang susah. Baik nang garing maupun nang sehat. Tuha dan anum, laki-laki, bini-bini. Samunyaan handak dibawainya ke dalam neraka bahabis. Dakwahnya iblis itu. Inya badakwah supaya barataan umpat partai inya nang akan masuk ke dalam neraka barataan. إنما يدعو حزبه itu ya, kalau ini حزبه itu partai, gulungan. ليكونوا من أصحاب السعير, sama-sama lawan iblis. Masuk sa'ir, artinya nang banyala-nyala panas neraka tu lah. Nah, itu. Ada urang surga, yaitu disebut ular, tadung iya jua, sawa iya jua. Ular ini keluar masuk. Kadang-kadang ada di surga, kadang-kadang keluar dari surga, masuk lagi. Nah, ini riwayat asal tarikh. Maka si iblis melihat ular ini keluar masuk, didekatinya si ular ini. Karena si ular ini ke surga masuk, keluar bisa. Sewaktu keluar ini, di sini dirapatinya oleh si iblis. Lar, apa, Lis? Tolong aku minta bantu. Nah, minta bantu. Iblis minta bantu lawan ular. Apa tadi yang perlu saya bantu? Aku handak melihat-lihat surga. Sebab aku ni di luar. Bilangnya ular, oroeso. Wah. Ay, kalau nang kasarnya boten saget. Artinya kada bisa, kada bisa, kada bisa. Nah, jadi sejarahnya ini urang nang keluar masuk. Ke sini umpat, ke sini umpat. Di sinilah iblis kawa masuk. Dan iblis mendekati urang nang sifatnya keluar masuk ini. Minta bantu kemari inya untuk mengganggu kepada urang nang di dalam surga tadi. Alah. Ini anu asal kisah. Ular, macam apa aku membantu ikam? Kada boleh. Ikam banganga, buka mulutmu. Sebentar aja aku asal sudah melihat, sudah aku keluar aja. Timbul maras. Si ular ni maras jua lawan urang, handak melihat banar aja pang. Kada tahu latar belakangnya ini. Bukan hanya melihat aja, tapi ada lagi tujuan nang aslinya ini. Nah, mulutnya, iblis masuk dalam mulutnya. Dikantuknya oleh ular muntungnya. Malaikat yang menjaga surga kada melihat. Kada melihat. Tatkala sampai dalam surga, iblis umpat di muntung ular. Digaritikinya butuh rakungan. Babutuh tu kalau sudah digaritiki, kada tahu lagi ya. Muak. Lalu tabuka muntungnya ular, digaritikinya. Butuh rakungan itu digaritikinya. Terbuka ya lalu keluar iblis dari muntung ular. Lalu menggoda Nabi Adam dan Siti Hawa. Kadaduanya lalu digoda. Ikam makan buah nini, pabila ikam makan buah nini, ikam kada bisa lagi keluar dari surga, kakal dalam sini. Nah, dengan rayuan dan serius pendernya ini. Takdir berlaku, Nabi Adam Siti Hawa mau memakan itu buah. Nah, ini. Ular bagaimana? Diberi hukuman oleh Allah Ta'ala. Batis tangannya dipotong. Sampai sekarang tidak ada ular dan tadung nang babatis batangan. Kalau dulunya memang babatis batangan. Nah, itu. Ditataki batis tangannya, disiksa. Lawan kada lagi boleh masuk surga ular. Nah, iya nang lalu di hutan-hutan apa. Nah, itu. Karena urang bakas nyaman, sekarang sakit, gawiannya kada lain pada menyakiti urang aja. Sapa-apa kena ada nang siup patuk ular ya. Sapa-apa ada kena nang mati di situ dililit sawa aja. Nah, itu kan riwayatnya. Nabi Adam di India, Siti Hawa di Jeddah. Dua-duanya pada menyepi. Kesepian kedua-dua. Malah ada yang mengatakan telanjang dua-duanya. Artinya susah banar. Inilah tujuan urang nang kiri. Supaya urang nang di dalam kaya raya, supaya menjadi miskin dan fakir. Sedangkan Rasulullah bersabda, "Kadal faqru an yakuna kufran." Ada yang mengartikan kesusahan itu satu sebab daripada orang menjadi kafir. Diambil oleh Ahli Sunnah wal Jamaah, wajib berusaha ikhtiar supaya jangan sifatnya susah dan wa innana lil abdi kasbun kullifa. Bihi walakin lam yu'athir riba. Ini cuma kita memadahkan, artinya menyatakan sejarahnya. Lalu tatkala itu iblis sudah jadi guru, maajar 80.000 tahun. Kada gampang ikam. 80.000 tahun maajar. Ya, kayak ibarat kitab tuh mahir banar sudah. Muridnya siapa? Malaikat muridnya. Kada gagampangan. 80.000 tahun. Kada nang sanggupnya melajari kecuali iblis. Ya kanu termasuk guru tuha nang aktif lagi. Aktif. Selain dari itu, iblis ini menjadi hatib. Tahu aja kalau hatib? Kan ada Bilal, ada hatib, ada kaum. Ya kalau? Ya kalau? Nah, menjadi hatib kada kawa disamai inya 80.000 tahun jua. Siapa nang mandangari khutbahnya? Malaikat. Gara-gara dibari pangkat jadi hatib dan jadi guru, timbul sombong. Sombong itu dari ujub. Ujub itu lupa akan anugerah Allah. Pulang nih, ini kisah iblis. Sombongnya. Tatkala Nabi Adam dijadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala dari tanah, artinya Nabi Adam itu umurnya anum, iblis itu tuha. Paham? Nah, cuma Nabi Adam diberi pengetahuan oleh Allah Ta'ala, dilajari. Ya ngaran ilmu laduni tadi. Pahamkah? Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Disuruh Tuhan makhluk nang badahulu tadi termasuk iblis. Usjudu li Adam. Unda perintahkan nyawa ini harus menghormati Adam. Artinya apa menghormati? Artinya nyawa marandah diri. Jangan sombong, marandah diri. Itu suruhan Allah. Atau secara ringkasnya, ini adalah fikih. Nah, amar dan nahi ini fikih, urusannya fikih. Fikih ini pelaksanaan suruhan Allah. Karena dendamnya kepada Nabi Adam, karena ujubnya disebabkan dia itu jadi guru lawas banar, jadi hatib lawas banar, nang menimbulkan akan sombong, maka timbullah gengsi. Aba wastakbar. Nah, itu. Apa penyebabnya nang sebenar-benarnya jadi sampai iblis itu ujub, apa jadi sombong, apa jadi gengsi, apa jadi kada mau tawadu, apa jadi kada mau bapikih, kada mau melaksanakan fikih syariat. Kenapa? Wa kana minal kafirin. Wa kana ay fi ilmillah, tafsirnya Jalalain. Memang di dalam ilmu Tuhan nang azali itu, ini iblis ini kafir. Nah, nang di dalam ilmu Tuhan ini nang asi. Artinya janji, janji nang mubrom, bukan nang muallak. Sebab janji itu dua, ada mubrom, ada muallak. Kalau nang muallak ini, ini nang dilihat oleh orang kasyaf. Orang kasyaf itu nang dilihatnya nang muallak ini. Nah, apa perbedaan antara muallak dengan mubram? Kalau nang muallak ini, yamhullah ma yasha wa yuthbit. Bisa dirubah seketika. Bisa dirubah seketika. Di sinilah duduknya hadis Nabi, la yaruddul qada'a illa du'a. Yang bisa merubah akan takdir hanya doa. Maksudnya janji nang muallak itu tadi. Jadi hati-hati urang nang kasyaf kada sampai melihat kepada nang mubrom tadi. Nang dilihatnya itu inggan nang muallak, nang bisa baubah. Hah? Orang kafir bisa ubah Islam, orang Islam bisa berubah jadi kafir. Ya, orang kaya sebentar bisa jadi susah, nang susah bisa mendadak kaya, tersepak amas. Bukan batu sekalinya amas. Nah, menyimbur gunung sangkanan batu sekalinya 70 kerat. Adingnya oleh Trisakti. Ini nang lalu kita berdoa. Kalau nang wa indahu ummul kitab, ini mubram, la yubaddalul qawlu ladayya. Ini duduknya ayat ini. Handak tadi mubram situ nang la yubaddalul qawlu ladayya. Kada bisa dirubah lagi. Kalau nang di mubrom sini tulisannya mati kafir, kafir matinya. Walaupun sudah dapat ismul a'zam seperti Bal'am bin Ba'ura. Memang tulisannya di mubrom itu mati kafir. Walaupun ismul a'zam sudah dapat, tahulah ismul a'zam. Pabilanya berdoa, memakainya itu pantar lombok rawit. Artinya mustajabnya itu sepenjadi. Pasir nang di sekitarnya, pabilanya minta lawan Tuhan, jadikan amas, langsung jadi amas murni. Karena diberi ismul a'zam. Urang nang hilang beberapa, inya baca doa supaya bulik, mencungkung datang. Ismul a'zam. Istana Siti Bilqis, ya kan, taangkat ke hadapan Nabi Sulaiman. Kada bababak-babakan, bingung Bilqis. Ahakadza arsyuk? Nang kaya ini kah artinya istana ikam? Qalat ka'annahu huwa. Mairip pang. Apang dipadahkan iya, asa kada masuk akal. Dipadahkan lain, iya iya. Pinanya pina iya. Padahal iya jua. Siapa nang membaca doa? Asif bin Barkhia. Nabinya Nabi Sulaiman waktu itu. Jar Nabi Sulaiman, siapa nang bisa maangkatakan mahligainya kemari? Kita demonstrasi. Nah, supaya inya ni mau Islam. Tujuan itu aja, supaya inya mau masuk Islam dengan jalan mengeluarkan keistimewaan. Jawabnya Ifrit. Qala ifritu minal jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni la'alaihi laqawiyyun amin. Ujar Ifrit, nanti ulun maangkatnya. Jangka waktunya mulai pian duduk di kantor baluman lagi pian maninggalakan kantor, sudah ada kena di sini. Jaka urang begawi di kantor jam 8 sampai jam 2, baluman jam 2 sudah ada. Nah, itu. Jaka urang maajar di Darussalam dari jam 8 sampai jam 12, istirahat jam 10 sampai setengah 11, iya kan? Minta kalau hari Minggu kan barang aja kita, ya kalau kada nang minta apabila hari Minggu bulikan pondokan gurunya saruan. Apabila hari Arba pukul 9 hanyar tulakan, gurunya saruan jua lagi hari Arba. Jadi nang ampun anak ni kanapa nyawa kada sekolah aja lagi ni pukul 9? Anu, hari ini pukul 9 gurunya belum datang jua. Kasihan arwah Tuan Guru Kasyful Anwar, kasihan. Bahari sidin teh mulai pukul 7 tu nah babuat di jukung, dikayuhakan urang nah. Sebab sidin tu kada bisa basapeda. Lamun kada bisa basapeda, guna apa bisa sepeda? Nah. Badatang ke sekolah, kuliling kelas itu. Di mana gurunya nang belum datang, sidin badahulu malajariakan. Datang gurunya, silahkan gurunya. Ka lain pulang, bajalan. Minta. Mudir ngarannya, mudir tu nang kuliling. Puskesmas kuliling. Motornya aja pang nang kuliling, mun puskesmas itu bakuliling, bah, daur banar, batunjul. Jadi bahari itu sampai kepada Guru Saman Mulia jam 8 malajari. Istirahat jam 10, setengah 11 mulai. Istirahat sembahyang duhur mulai pulang. Pokoknya kitab kada boleh kada tuntung. Guru Saman ka. Lawan maajar itu anyap pulang, anyap pulang. Lawan malam, tangah malam pulang manangis-nangis, mendoakan mudahan muridku dibari Tuhan paham. Babukti doa tangah malamnya, takuni nang ada-ada guru-guru nih, nang jadi kawa membaca kitab kuning, kitab gundul nih berkat siapa malajari ilmu nahunya bahari. Guru Saman. Takuni ja. Arwah Tuan Guru Haji Abu Jirin sudah hilang samunyaannya, nahunya, sorofnya, balaghahnya hilang sudah. Satahun babulik lawan Guru Saman. Kawa maajar segala macam kitab di Darussalam tabulik. Arwah Haji Asman mintu jua berapa tahun. Tertinggalakan kitab kada tabaca lagi. Setahun babulik lawan Guru Saman, kawa pulang. Kanapa? Ikhlas. Ikhlas, urangnya ikhlas. Kanapa jadi ikhlas? Sampai ikam tahu ka ikam. Sidin itu nang baisi parut sidin itu kupi, susu, itu aja isinya parut sidin. Tapi susunya banyak. Jadi kuat. Karena pendidikan sidin lagi halus di Makkah. Jadi susu. Nah, itu pang sudah patuh susu. Mun kita nih sudah patuh nasi. Bak dikinumi susu, bocoran. Ngalih membuang batu di palatar lamunnya besar. Mun batunya halus, nyaman aja buang. Ngalih membuang laku lamun sudah memang jadi terasi sudah itu. Tradisi itu terasi acan lah. Artinya maksudku kalau kita mengajar di sekolahan, perhatikanlah waktu. Ini akibatnya, efek sampingnya membawa kepada umat Islam tidak lagi ada minat untuk menyekolahkan anaknya ke Darussalam. Berarti kita merugikan agama. Amun handak sakahandak sorong waktu maajar, jadilah di langgar aja maajar, di rumah aja sakahandak sorong. Kalau di sekolahan itu ada peraturannya, jam 8 sampai jam 12, ya kalau istirahat setengah jam, jam 10, setengah 11. Basungguh-sungguh pulang malajari. Waktu dudukan guru-guruan mintu nah, nang dibicaraakan masalah Ada guru ni batakun ni napa pahamannya, napa barisnya, sesama guru di majelis suyuh bahari. Aku bisa pernah menemui itu, manjurakan banyu, membagi banyu itu nah. Mulai di warung Susaleh. Itu nang dibicarakan. Lamunnya zaman berubah, di majelis suyuh ada TV, ada AC, ada kipas anginnya, ada apanya, amin. Apalagi Mike Tyson main, udah, pondokan pereja. Sebab duit ini sudah banyak pang. Duit banyak, bangunannya tuntung, duitnya terus jalan. Kalla innal insana layatgha ar ra'ahustaghna. Kada ada lagi pembicaraan masalah-masalah agama, kada ada lagi sudah. Macam apa ruh-ruh urang nang tuha-tuha tu handak datang, kada kawa. Lalu timbul nang tamat-tamat itu kada babarkat. Nah, ini kita kadang-kadang kada sampai ke sini memikirakan. Dan keikhlasan itu penting, sebab ini adalah menimbulakan segala macam keberkatan. Jadi guru samantari kembali ke kupi susu. Susunya sidin sorong nukar di pasar. Kupinya sidin sorong nukar di pasar. Nang manutukakan umaku. Kam handak tahu. Diunjuk susunya nini lawan si kupinya, lawan gulanya, sidin nukar sorong gula tu di pasar. Diunjuk lawan Susaleh, nah leh. Unda maminta lawan nyawa banyu angatnya aja. Mainjam sendok cangkir dan piring halusnya, itu aja. Minta tulungi lawan nyawa ulahakan kupinya. Kena ada aja kananakan nang maambilakan. Tapi susunya banyaki supaya baparut ni baisi. Ya nang sidin sampai mati tu kada sampai sakilo lagi daging di awak, tulang aja. Sakalinya nyaman, sakalinya nang maangkat ini sikung gin kawa angkat, imbah sidin meninggal tu kan. Lalu napa, sidin sujud meninggal, sikung gin maangkat kawa aja, hampul. Tekan nang rahatan nang 120 kilo nini sidin nah. Iya kan nang maangkat baduaannya, iya nang bapikir bak diunggusnya gugur. Kenapa bapa ulun biar jadi gugur? Tiwas pada bapingkut. Urang mati kadanya kawa bapingkut pang. Urang la haula wala quwata dimapa kada kawa. Sampai urang-urang sufi itu malu mati itu lamun mambawa daging sakilo. Kalau ada daging awaknya sakilo, inya supan mahadap Tuhan. Adab taleh. Sudah kaitu jua ilmunya, kaitu jua gawinya. Itu aja biasa. Datang minum kopi dulu, maajar sudah. Istirahat, kopi pulang. Johor sembahyang, kopi pulang. Susunya banyak. Bulik ke rumah, mutalaah pulang. Ke langgar pulang, sembahyang berjamaah, maajar pulang, sudah di langgar. Sampai parak maghrib, bulik ke rumah, mandi, tulak pulang ke langgar, meimami maghrib. Tuntung si maghrib, tuntung bawirid nang biasa enam rakaat sembahyang. Barang siapa sumbayang enam rakaat sesudah maghrib, maka sama dengan beribadat 12 tahun. Kalau dikerjaakan satahunan nang kaya ini, berapa sudah hitungannya? 12 kali 360. Itu namanya umur nang babarkat. Hitungannya sedikit tapi isinya padat. Enam rakaat limbah maghrib. Jangan bapander dunia. Tuntung wirid maghrib, langsung dua rakaat ba'diyah ka dulu. Hanyar taubat dua rakaat, hanyar hajat dua rakaat. Enam kalau jadinya. Nah. Adalna lahu ibadatasnai asyara sanatan. Ini termasuk nang wasiat Syekh Salman Madani. Nang enam rakaat ini termasuk wasiat sidin. Enam rakaat. Nah, jadi kita kembali kepada pembicaraan inti masalah aib-aib itu, kekotoran-kekotoran itu dua, ada di luar, ada di dalam. Nang di dalam seperti sifat dendam. Dendam itu dari emosi. Emosi itu daripada iblis. Iblis daripada api. Jadi urang nang ada sifat emosi, nah, lamunnya dibawa sampai mati kada hilang sifat nitu, sampai mati kada hilang si emosi nitu, sudah masuk neraka am jadinya sudah. Ditambah lagi pulang nang tadi, karena sudah lawas jadi guru, lawas jadi hatib, timbul ujub lawan sombong. Nah, itu sudah wa kana minal kafirin. Itu tanda nang pasti bahwa orang itu di dalam ilmu Tuhan nang azali nang mubram, orang itu bakalnya kafir matinya. Walau mengajar seumur hidup, ya kan? Jadi hatib seumur 80.000 tahun. Tapi namun sudah tulisannya orang ini memang kafir, tandanya kafir ada, yaitu kada melaksanakan syariat fikih. Sujud disuruh. Kada mengerja suruh, nah iya fikih nih, kada berfikih. Nah, supaya ikam tahu, nang kata-kata Imam Junaid Baghdadi, apabila batasawuf aja kada bafikih, kafir, kafir zindik. Iya, supaya ikam tahu, dasar kafir jua, wa kana minal kafirin pang. Jadi kata-kata ulama tasawuf itu ada mustanadnya Quran dan hadis, qiyas dan ijma gitu lah. Jadi kita ini kada usah lagi mencari ya mana Qurannya, mana hadisnya, mana anunya, qiyasnya nang kaya apa, ijmanya siapa, apa nang bakumpul. Kada perlu lagi sudah, apabila ada tulisannya di kitab nang kaya itu, sudah kita jangan mencari kaya itu lagi, sudah kita terima aja. Iya kah? Arti Islam itu kan tunduk. Iya kalau artinya tunduk itu kan kada ada i'tirad. Apabila sudah begini, iya sudah. Siap laksanakan aja. Misalnya nang semalam apabila subuh dianggap Tuhan sudah jamnya memang jam 5 nitu, nang nyanyamanannya guring, jangan sangka, bah ya kali alih aja jam pukul 10 aja subuh. Jangan, memang sudah nang kaya itu hukum. Hukum itu syariat ngarannya, syariat Islam. Ada nang mengadakan syariat iya Islam, Islam iya syariat, idopatnya iya bayaniyah. Ada nang mengadakan syariat itu syariat jua, Islam Islam jua. Nah, lalu idopatnya syarai'il Islam, idopatnya bimakna lam syariat, ya kalau bagi Islam. Artinya syariat nang tujuannya supaya kita ini tunduk kepada si syariat itu, tunduk kepada peraturan itu. Wa syar'an, kalau dengan secara syariat, arti daripada suci, ma tawaqqafa ala husulihi ibahatun. Sasawatu pekerjaan atawa, ya kan, pekerjaan, ya kan. Tawaqqafa yang tergantung ala husulihi, di atas adanya sesuatu itu, ibahatun, nang tergantung tadi ibahatun. Maknanya ibahatun fi'lul wajib. Nah, mengerja nang wajib ini hasil tergantung kepada sesuatu tadi. Pabilanya kadada gantungannya tadi, maka si nang wajib ini gugur. Pahamlah? Artinya, kada sah si wajib ini lamun kadada si sesuatu ini. Sebab nang wajib ini bergantung kepada sesuatu itu. Nah, itu arti toharoh pada syariat. Misalnya, nang wajib itu sumbahyang, tawaf wajib, ya kan? Tawaf rukun nih. Nah, itu kan wajib urang tawaf dan sumbahyang, baca khutbah di dalam udu. Ya kan? Nah, si udu ini apabilanya kadada, maka khatib itu kada boleh membaca khutbah. Ya kan? Tawaf batal, tawafnya, sumbahyang batal, sebab udunya kadada. Berarti udu itu toharoh ngarannya. Tawaqqafa, tergantunglah itu siapa, tawaf, atas adanya si udu. Maka udu itu ngarannya toharoh, yaitu ma tawaqqafa, tergantung, ala husulihi, atas adanya sesuatu itu. Napa nang tergantung? Ibahatun, fi'lul wajibat. Misal, kal ghuslatil ula, seperti basuhan pertama. Nah, basuhan pertama ini adalah wajib hukumnya. Ya kalo? Ya kalo? Nah, jadi di sini terhentilah atas basuhan pertama ini sah udunya. Ya kalo? Nah. Au sawabun, atau kepada ibahatun, atawa terhenti atas hasilnya sesuatu itu pahala aja, mujarradun, nang semata-mata. Artinya, apabila kadada sesuatu ini, pahala hilang. Ya kan? Nah, mana misalnya? Kal ghuslatis tsaniyah was tsalisati. Seperti baudu basuhan nang kedua dan nang ketiga, hukumnya sunat. Pabilanya kita membasuh dua kali, tiga kali, berarti kita itu dapat pahala. Jadi pahala ini tergantung atas basuhan nang dua tu, dua dan tiga ini. Apabila kita kada handak baudu tiga kali, handak sekali aja, nang hasil cuma nang wajib, nang sunat pahala kada dapat. Nah, itu arti toharoh tadi. Nya apabila baca fikih mesti galai, kita kada kawa nang badarus nang anu tu kada kawa. Nah, ya munnya mati, mati fikih lah kita. Oleh sebab itu, wahidun jangan dilupakan. 13 tahun sudah bicara masalah tauhid dan tasawuf. Itu jangan dilupakan. Jangan sampai dilimbuhi oleh si fikih. Nang dahulu itu tadi istilah urang bahari katanahan. Lamunnya fikihnya malimbuhi tasawufnya, malimbuhi tauhidnya, kada ingat lagi tauhid tasawuf, fikihnya nang menonjol, itunya kada ingat lagi. Siapa bapikih kada batasawuf, fasik. Ini pulang namanya. Ini pulang bahayanya. Nya bisa nih, kararamian fikih, tatutup tauhid lawan tasawuf. Fasik kan jadinya. Ada nang sudah rami banar tasawuf dan tauhid, fikih kada katuju. Itu kafir lalu, kafir zindik. Sakira tahqiq selamat dua-duanya. Dua-duanya. Matinya wahidun itu jangan sampai dilapas, wahdaniyat itu jangan dilapas. Barang aja wahdaniyat nang sudah, nang memang kedudukan kita di wahdaniyatul af'al situ, kedudukan kita di situ sudah. Nang wahdaniyatus sifat wan asma itu urang nang anu guru-guruan, mun kita nang murid ini di af'al aja. Mun guru-guruan hanyar di sifat di asma, mun nabi hanyar di zat. Ini urang kampung biasa. Baca kitab kuning kada tahu lalu-lalu jat jua, sampai bajikir jat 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 jat, jikirnya jat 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 jat. Nah, di sini nih aku babicara ini lalu tasinggung aja ta, nang ada bubuhan nang kaitu ta tasinggung ta. Nang tasinggung ni lalu marah aja inya, imbahnya marah lalu bapikir, udah mati kena jar ta. Kada kawa jalan halus, jalan ganal, kada kawa jalan ganal, jalan halus. Nya sudah ada anu. Biasa aja mati itu, biasa aja. Pokoknya asal dosa habis, matinya husnul khatimah. Mati itu biasa aja. Apabila husnul khatimah, dosa habis, kada sakit mati itu. Biar ka kelompok, tapi ka kelompok kesenangan. Ada urang mati syahid kah? Ka kelompok, ka kelompok, ka kelompok. Kapadihan jar, kada paham nyawa. Ka kelompok kesenangan ada kalu nah urang tu kenyamanan kah, bah katawa lagi. Nah, bagagah-gagah tu pang kenyamanan. Kenyamanan tahulah, kadanya kasakitan pang. Ini ada nang handak disampaiakan pulang pesan daripada nang di Madinah, supaya kita ini kan ngarannya thalabatul ilmi. Kita ini kan menuntut ilmu tuh bacaannya, ya kalo, ya kalo. Nah, itu jadi supaya kita ini selamat, handak disampaiakan ini walaupun kadada hadis rawinya. Ya kan? Ya, kita sudah percaya aja ada nang hadis pakai rawi, ada nang langsung. Lah. Nah, itu. Nang ada di diri kita ini, pertama zat kita, kedua af'al kita, ketiga ngaran kita, keempat sifat kita. Nang ada di kayah kita ini adalah berkat nang tetap pada Allah Ta'ala. Zat kita berkat dari zat Allah. Ini nang handak disampaikan supaya jangan sampai kita bingung, apalagi kita itu sasat. Lamun zat kita ini iya zat Tuhan, sasat kan sudah. Pahamlah? Lamun zat kita ini ambayang si zat Tuhan, Tuhan baambayang sama lawan wayang. Nah, ada sesamaannya. Jadi zat kita ini adalah berkat zatnya Allah. Nah, itu. Ini nang cocok sama sekali sudah, ini perkataan nang selamat sama sekali. Lalu kita kan ada kalu bisi ngaran, masing-masing ngaran, Hudari ngaran. Senyum dulu guru Hudari. Nah, itu senyum di kulum. Nah, itu ngarannya senyum bibir seksi, lain. Kalau senyum Pepsodent terbuka giginya. Sebab itu supaya tahu orang giginya putih. Nah, itu apa? Hudari ngaran. Nah, Hudari itu berkat ngarannya Allah. Jangan dipadakan ngaran Hudari ini ambayang bagi ngaran Tuhan. Baambayang lah. Nya ada di kitab tuh bayang-bayang. Zat kita bayang-bayang zat Allah. Ngaran kita bayang-bayang nama Allah. Nah, sifat kita bayang-bayang sifat Allah. Lalu baambayang ai inya. Apang kitab nitu mengaji lawan urang nang kada ahlinya jua, kawa nyambung ulih. Aspul kitabnya ada, ada kah? Ya. Berkat haja nang ada kita ini, zat kita berkat zat Allah, ngaran kita berkat ngaran Allah, sifat kita pang ya melihat, mendangar, hidup, bapander, berilmu, bakahandak, ya kalo, iradat, ya kalo, ya kalo, mbah itu pulang kawa baangkat-angkat, itu samunyaan nang kaya kita nini berkatnya nang kaya Tuhan aja, berkat sifat Tuhan. Nah, mengenai ilmu itu tetap di diri Allah, kada bisa berpisah daripada zat Allah. Jadi kita menuntut berkat ilmu Tuhan, jangan menuntut ilmu Tuhan. Amun ilmu Tuhan dituntut, diambil, merampas di Tuhan. Ini nang sangat penting sama sekali supaya jangan sampai kita itu napa, sasat. Berkat aja nang ada kaya kita nih, berkat aja. Berkat ilmu Tuhan, berkat sifat Tuhan. Sifat kita berkat sifatnya, ngaran kita berkat ngarannya, zat kita berkat zatnya, af'al kita berkat af'alnya Tuhan. Pahamkah? Nah, jadi sudah ampat berkat ada di kaya kita sini. Napa lagi? Talaluan jua lamun durhaka lawan nang mambari berkat itu, katalaluan. Kamana maandak utak? Artinya akal. Urangnya mukallaf. Medai lamun kada sing sedihan hati, senang terus. Lamun sudah yakin benar berkat nitu sehari-sehari bertambah. Nang nyata sehari nitu nah, nang sehari nitu nah umur kalo bertambah kada seharinya. Artinya berkat bertambah kah? Ya kalo. Kenapa jadi basakit hati? Isuk harinya basakit pulang, bertambah sakit. Iya, jar Guru Saman, kada ada lain pang penyakitnya. Ungul. Ungul jar sidin. Nah, jadi kalau ada yang mengatakan artinya zat kita ini pinjaman bagi Allah. Nah, kalau injaman, Tuhan injami, berarti Tuhan kada bisi lagi. Kaya sepeda tadi injamakan, kaya Habib, Habib sudah, anu, aku kada ada lagi sepeda itu di kaya aku hilang, pas tali kemarinya. Itu kata-kata Arya. Hati-hati jua matinya mengaji kitab-kitab itu, kata-kata itu harus lawan nang ahlinya. Ya, nah, urang taakui sifat Tuhan, taakui zatnya, taakui af'alnya, taakui ngarannya, iya tak? Nang unda ni napa ada jar si Tuhan tu 99, unda ni cuma nang mangganapinya. Mangganapi nang ke-100. Itu artinya nang rahasia seperti ini, unda kah? Nah, lalu Tuhan ai bahera, bocoran Tuhan. Lalu Tuhan tu baburit ya, lalu babulu pulang burit Tuhan. Lalu mustahil ya, mukhalafah nitu dimapa kisahnya? Kam tahukah samunyaan sifat 20 nitu nang tapakai banar siang malam, tapakai terus, kada pernah kita itu napa tapisah, wahdaniyat. Dari adanya wahdaniyat di hati kita, lalu kita ini bersatu. Nah, itu. Jadi kalau urang itu yakin wahdaniyat, tapi inya kada mau bersatu, itu wahdaniyatnya non aktif. Nah. Nang kaya mapa lagi lah diulahakan alat gasan kita basuci. Ilmunya diulahakan, ya kalo, cara-caranya. Ya kalo, nang manyuciakan bukan banyu nitu, bukan tanah nitu. Sidin nang manyuciakan. Minta. Hah? Sidin menyuciakan. Nang disuciakan ini ada nang kotor, ada nang suci jua, ditambah suci. Hah? Ditambah suci. Apa salahnya? Sudah harum, ditambah lagi harum, dua kali harum. Kalau pang urang nang sudah suci kada perlu bersuci lagi. Nah, ya tak? Ya kah? Kena ada pembabnya munnya panjang umur tu, Tuhan mentakdirakan kena pas, itu kena ada spesial babnya itu. Aneh itu anu nih, bapabel nih, karangannya itu kata-katanya itu aneh. Kalimatnya itu aneh. Murid siapa dulu dong? Bukan ada nih. Ontanya Rasulullah nang maasi. Kan sudah dipadahakan zuriat Nabi itu ontanya Nabi, tunggangan Nabi. Nah, itu. Maasi pulang si tunggangannya, ontanya maasi, imbahnya di ke sini, jangan menunggang, inggih, ke sini, inggih. Nah, ini perlu kita jalan terus, jangan begeguringan, inggih. Makan jangan gancang dulu sebenarnya, ini perlu, inggih. Nah, ini perlu urang minta tulung di laut, kita berangkatan ke laut. Ayo, sudah. Nah, iya nang ada bahanu ada di situ, itu ada di situ, ada di situ, tak iya tak. Kalau ini nang manunggang nih membawa ka situ kamari nang dibawa rahmatan. Rahmatannya lil alamin, bukan lil kulawarga khusus, tidak. Lil alamin, habis jamadatnya kah, hayawanatnya kah, apakah semuanya adalah. Cuma maklumlah urang ini ada nang akalnya itu begini, begini, kada sampai berpikir. Sampai rahmat Tuhan nang ini diusirnya dari tanah tumpah darahnya. Sampai dihandak dibantu oleh malaikat supaya katulahan urang nih, supaya katulahan. Ini supaya urang katulahan. Ya Rasulullah, ulun malaikat Jibal nah. Mun pian maidini ulun angkat gunung nang dua buku ni, ulun hampas lawan bubuhan Abu Jahal supaya hancur habis ya kan. Nah, ya sudah. Napa ujar Nabi? Aku maharapakan kalau ada turunannya nang bertauhid. Lamun abahnya nini mati, kainya mati, kada harapan lagi anak cucunya itu kena habis ya sudah. Mun sudah inya ni kada, kalu anaknya, anaknya kada, kalu cucu, cucu kada, kalu kena buyut. Coba lihat, artinya memandang pandangan Nabi itu jauh sekali, menunjukakan sidin itu urang nang tidak ada putus asa sama sekali, menunjukakan harapan sidin dan baik sangka sidin itu luar biasa, tidak ada sesamaannya. Maka ternyata Ikrimah anak Abu Jahal menjadi sahabat Nabi nang kantal. Kada gampang, munnya kantal tu nyaman kalau daripada nang anu encer nita. Sahabat kantal aja orang. Sintal, mungkat. Ya, gitu. Ikrimah bin Abu Jahal. Nah. Pas kalau tadi nang ana inda dhanni abdi bi, aku maharap aku ja Tuhan, anu menurut aku ni menurut sangkaan hamba aja. Munnya menyangka baik, jadinya baik. Munnya menyangka nang kada baik, jadi kada baik jua. Amun inya ragu-ragu, nah jadi ragu-ragu jua. Pokoknya ana inda dhanni abdi bi, falyadhunna bi ma syaa, bebas. Coba ini nah, kada gampangan. Lamun kita nih lah badan af'al Tuhan, lalu udu banyu tu dari Tuhan kalo. Iya kalo? Nah, nang manggarakakan kita ni siapa? Tuhan. Jadi hakikatnya nang mambarasihi kita siapa? Tuhan. Kita tadi adalah perbuatan Tuhan. Berarti Tuhan membersihi perbuatannya jua. Ya kalo? Nang lain ada lah? Hah? Kada ada. Nah, ini nang jaku tadi wahdaniyat ini jangan sampai nang 13 tahun ini jangan dilimbuhi oleh nang 10 tahun ini. Tapi semunyaan itu kan ya usaha ikhtiar aja, ya kalo. Itu urang semunyaan sudah qad jaffal qalam. Tulisan urang sudah habis tintanya. Ya kan? Nah, itu tintanya habis sudah. Kada kawa lagi handak menambahi, mengurangi tulisan itu sudah tetap nang kaya itu sudah gitu urang. Nang kaya apa lagi Tuhan, ya diulahnya, dibarasihinya pulang. Ya kah? Hah? Lapar, disuapinya. Mbah sudah disuapinya pulang, dikanyangakannya. Sebab nang manganyangakan tu kan inya nasi nitu pang. Sidin jua garing, diulahakan Tuhan obatnya, nang manyambuhakan sidin jua. Fahuwa yasyfin, haus pulang. Ya kalo, sidin maulahakan banyu. Ya kalo, nang manggarakakan tangan kita manginum nitu, manggarakakan ni butul rakungan ni managuk, Tuhan jua. Hah? Wa yasqin, Tuhan, wa yasqini. Ya kalo? Hah? Nang tahu pulang, nah ini nah, panas, jangan dikinum. Ini dingin banar, kurang nyaman. Nang ini ladar, itu nang enak. Nah, siapa nang memberi ilham nene? Nene, nang memberi ilham ini siapa? Sidin. Itu alladzi huwa yahdini, apa, fahuwa yahdin, ada kalo? Hah? Ada kalo fahuwa yahdin? Nah, khalaqani alladzi khalaqani fahuwa yahdin, walladzi huwa yut'imuni wa yasqin, wa idza maridtu fahuwa yasyfin. Apa lagi? Sampai suruhan Tuhan kada digawi, uma durhakanya kita, bauntung batuah. Durhakanya kita. Sampai kita nang kada badaya upaya lagi mati, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, cagat mata. Ya kalo? Tuhan garakakan hamba nang lain, nah, manurunakan mata kita. Lawan minyak sedikit, ya kalo? Ya kalo? Ya katidak, nah, balawasan minta. Menyepaknya, nah, kan tertutup ya mata pulang. Muntung pulang digarakakan Tuhan, urang lain memasang surban, kanapa diikatakan sini. Jadi kada tenganga muntung kada. Maklum lah urang handak mati tu. Mun nang kaya itu aja seram. Seram. Guru Daris suruh memandi. Anu, kalau ada orang lain aja si Guru Daris. Aku tuh baru melapar, baru. Nah, diikat di sini nah, lalu rapat ininya. Hah, kada gampang. Ya kalo, dibarasihi pulang dulu, ya kalo, sebelum mandi-mandi dibarasihi dulu kubul duburnya, ya kalo. Nah, siapa jar di antara keluarga, anak-anaknya, anaknya, anak tuh. Ya kalo, jangan langsung lawan tangan pulang, nah, balapik tangannya lawan kain. Dilajari pula agama, jangan gancang. Mun gancang sakit. Ini sudah mati kan sakit jua jar. Tabarubuk gitu lah. Nah, dengan lembut minta Allah, tapi ini pemandian tahu berataan tuh. Pemandian. Dalam hadis gin menyebutakan kalau urang memandi urang mati itu, rohnya itu di higanya aja tuh nah. Eh, pemandian, aku bakas kapadihan banar roh tadi dicabut. Jangan gancang mamusut awakku. Bapasan mintunya. Ada dalam hadis kaya itu, bapasan rohnya nitu, hadis nang madahkan, mun kita kada dangar, tapi hadis kita wajib percaya. Padih banar roh kaluar nitu. Mun nang mamandii ini tangannya gasang-gasang. Mbah, kasihan si mayat. Balik-balik ja sudah aja. Nah, tunjuk. Lalu keluar rumah nyamannya. Mana mati jua ya. Dengan lamah limambut. Nah, begamat tuh nah. Menunjukakan Tuhan tuh memang latif, rahim. Ham sampai ke mati, ya kalo, dibarasih. Mas sudah barasih, bujur-bujur, ya kalo, hanyar diudui. Itu nampak banar sudah bahwa urang mati ini kada kawa baudu sarongonan, kada kawa mandi sarongonan. Nang tadi lagi balum mati, unda kawa sarongonan mandi. Artinya Tuhan kada ada bagawi lagi. Mintu artinya. Urang mandi sarongonan, nah, kada Tuhan lagi nang mangubah, mintu artinya. Nah, iya ngarannya itu fikihnya menutupi tauhidnya. Tuhan mandi sarongonan, lalu inya kada mandi lagi. Nah, iya ini teklong keleker pecah. Iya tak? Syariat. Nah, aku bicara nang kaya ini, ada nang kaya itu simpanan kah, bakas belajar lawan datu bahari kah? Membari-bari urang banyu tawar macam-macam tah. Cucukakan lalu bacaannya tawarnya tu lawan hadis, lawan Quran. Jangan kada cucuk lawan Quran lawan hadis. Ya Allah, lamunnya lepas dari Quran hadis, ngarannya itu tawar jahiliyah. Itu nang ditangati oleh Nabi. Mun ada aja nang Hanna waladat Maryam, Maryam waladat Isa, ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil malikil ma'bud. Tiupakan di banyu, suruh kinum bini-bini itu, insya Allah baranaknya mulus saja. Ada aja nang di hadis. Ini kada, sangkalang, sangkaleng, tampurung, bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tapaling, tujuh lurung nang hibak bulu. Hadis ada aja, jadi lamun handak mambari banyu tawar, nang ada hadisnya, ada Qurannya, jangan nang lagu nang kaitu nang batatahayulan ngitu, handak batatambaan mintu jua. Ini supaya ahli sunnah wal jamaah jangan sampai bid'ah itu. Kasian aja kita nih. Memang urang bungul ni kan mudah dibunguli urang. Medai rasa lain mati tepacul. Nah, nang sunat pulang dua kali, tiga kali banyunya disiapakan Tuhan supaya berpahala. Nang tadi wajib pembasuhan pertama supaya kita itu suci. Nang ini bukan menyuciakan, ini supaya berpahala. Napa garang pahala nitu jar? Nah, mintu aja sudah, gajihan. Nya sudah kalau gajian tu nya paham banar, gajian itu paham banar. Jadi lamun wudu sakali aja, nah iya tu sudah. Kada dapat gajian urang itu. Sakali aja wudu, urang tiga kali basuh ya kalau. Basuhan kedua ketiga tu gajiannya. Nang pertama itu sudah memang tugas itu. Ada lagi gawian wal wudu'il mujaddadi. Nah, itu wudu nang ditajdid. Artinya urang ni kada batal wudunya, tapi inya baudu pulang, niatnya sahaja aku berwudu tajdid, itu niatnya. Sebabnya kada batal. Pahamlah? Hah? Nah, bajar napa pulang jadi ada wudu tajdid? Nah, itu kisahnya. Kalau sudah bersih aja, ditambah bersih lagi bagus kada? Hah? Nah, ya. Ya orang bahari dah. Mana nu bodoh, mana nu bodoh, padahal kada batal. Mana bodoh, mana bodoh, hanya kada batal dah. Orang bahari tu kaitu. Mun takana kita nang bungul ini, wudu sakali aja. Handak bakantut ditahani, beher ditahani, daripada koler. Kolernya wudu. Pahabisannya pas sujud pertama, sujud pertama jar imam takantut. Sujud nitu makmumnya sujud jua kada. Malihatlah imam bukah. Kadada. Jadi nah batundukan aja makmum, lawas banar. Kada tahan lagi. Nang di belakang ni maangkat ya. Imam hilang. Sakalinya imbahnya hilang imamnya, nang di muka ini maangkat jua ka kapala. Ini kejadian kada kisah. Nang di belakang maangkat kepala. Imamnya dia dalam jamban. Lawang jambannya terbuka. Jadi ujar nang lain, tutup lawangnya, batal ai barataan. Napa maksudku baucap ngini? Pabila kita baimam-imaman sumbahyang, nang di balakang imam nini alim urangnya. Sudah kalu kusampaiakan. Sawaktu-waktu imam batal, kita kada tahu. Iya tak, pak batal imam. Ini napa kita jar yang di belakang. Ulun handak batakun lawan Guru Rasad. Lamun imam batal, nang di belakang imam kah nang wajib maju, nang di tanah nitu kah? Nang di belakang. Jadi nang di tanah nitu lawas lagi anunya. Anunya hanyar gilirannya. Nang di belakang saf pertama ini dulu. Nah, pahamlah? Nah, itu. Munnya badaduaan aja, situ imam, sini imam, situ makmum. Ya kalo, jauh kalo. Nah, inya nang cakal mangganti ni inya. Nah, iya nang lalu ada urusan tah. Harus jangan ada nang mahalat antara inya lawan imam supaya nyaman mendatangi itu pang nah. Lamun nang di sini sudah sesat nini, ada aja nitu kada jadi urusan lagi. Nang jauh nitu, ada yang jauh nitu yang meluncak kamari tarabang lah inya. Atau bocah calalonda, ayo aja batal dah habis. Caranya gin nang jauh nitu dulu, nang jauh. Inya jauh banar situ nah, sikung di ujung situ, sikung imamnya di sini kejauhan. Nda batal ja imam. Tapaksa nang jauh nang di sana nitu. Nah. Kepala panas jua. Mangandak dulu. Itu, lamun mintu bajalan, apalagi buka-buka batal. Oke, saya jadi harus nang di belakang imam ini alim di bidang istikhlaful imam. Nang model kejadian tadi. Oleh bangkat. Sidin di jamban ininya. Tutup lawangnya aja. Habis berataan. Nah, imam datang sujud, lalu nang ini gantinya nang di belakang macam apa? Sujud baasa kah dimapa? Bangun kah badimapa? Nah, itu kan ada aturannya kah? Mun kada tahu jua aja. Yang di belakang kada tahu jua. Nah, yang tasbih nang kaya bigi gatah. Makanya ujar Nabi, liyaliyani dzawil uqul. Saf pertama itu urangnya nang pintar-pintar berataan di bidang sembahyang. Sebab kalunya ini kawa inya mana. Masalah istikhlaful imam tu. Habis lagi. Wal ghuslil masnunaini. Wal ghuslil masnunaini. Nah, masalah wudu ini tadi, apabila kita bawudu, disuruh pulang sembahyang sunat wudu dua rakaat. Jangkanya sebelum banyu wudu tadi balum karing kita. Mun sudah karing, ampih waktunya kita. Munnya balum karing, masih aja lagi ada waktunya kita. Paham kah? Nang bagus dah situ sini pang bawudu langsung sunat wudu dua rakaat dah. Nah, kuliah kalau Allah ke ayatnya barang. Imbah tuntung tu hanyar baca salawat, imbah baca salawat hanyar berdoa, maka doanya kada ditolak. Minta. La yasihhu wa la yahillu raf'ul hadatsil asghari wa huwa ma aujabal wudu'a wal akbari wa huwa ma aujabal ghusla wa la izalatun najisi al mukhaffafi wa huwa baulus sabiyil ati dzikruhu wal mughalladi wa huwa najasatu nahwil kalbi wal mutawassiti wa huwa ma adahuma min sa'iril najasati al atiyati wa la fi'lu taharati salisin wa la taharatun masnunatun illa bima ulima au zunna kaunuhu ma'an mutlaqan wa huwa ma yusamma ma'an min ghairi qaidin lazimin bin nisbati lil alimi bihadhihi. Kada sah dan kada bulih. Mana kada sah, mana badosa, ya Allah taala. Nah, maangkat hadas, baik hadas kecil, yaitu nang manyuruh bawudu, dan hadas besar, yaitu nang manyuruh mandi, dan kada sah malahan badosa mahilangakan najis, baik najisnya nang mukhaffaf, enteng, yaitu kamih kananak laki-laki nang balum bisa mamakan kacuali susu umanya. Al-ati dzikruhu, kena ada masalahnya. Wal mughalladi, atau najis mughallad, ya kah? Wa huwa najasatu nahwil kalbi, misalnya seperti najis anjing. Wal mutawassiti, dan seperti pulang najis nang, nah, antara mukhaffaf dan mughallaz, yaitu ngarannya mutawassit. Wa huwa ma adahuma, lain daripada nang mukhaffaf dan mughallaz, ngarannya mutawassit. Min sa'irin najasat al-atiyati, kena ada pembicaraannya. Wala, dan kada sah, malahan badosa, fi'lu taharati salisin. Artinya, memperbuat bersucinya orang nang salis. Salis itu nang terus-terusan. Ada nang terus-terusan bakamih, ngarannya salisil baul. Ada nang terus-terusan keluar darah, ngarannya salisil dam. Ada nang terus-terusan keluar tahi, ngarannya salisil tahi. Iya, ini pikir kayak itu kan, pikir rame. Rame pikir ini, cuma jangan sampai nih, nah, tertutup nang 13 tahun nih, jangan sampai dilimbuhinya oleh nenek. Wala taharatun masnunatun, dan kada sah, bahkan kada boleh, nah, mengerjakan kesucian nang sunat, illa, kecuali baru sah dan baru boleh, bima ulima, dengan sesuatu nang sudah kita yakini. Au zunna, atawa 60% di dalam perkiraan. Zunna itu labih separuh. Ya, ke 100 bagi dua, 50. Labih pada 50%, itu ngarannya zon. Ya kan? Nah, itu. Kaunuhu ma'an mutlaqan, kita yakin atawa kita memperkirakan bahwa banyu ini mutlak. Baru pekerjaan nang dahulu itu tadi, wudunya, mandinya, membuangi najisnya, ya kah? Atawa mandi sunat, atau istinja, baru sah, baru halal. Kalau nang dipakaikan ini banyunya banyu mutlak. Nah, urusan banyu dulu nih. Kam lihat aja kena urusan banyu di sini nah, lawan najas banyu. Persis apa nang di dalam Karangan Datu Kalampayan Sabilal Muhtadin. Sidin banyak maambil di kitab sini, dimalayuakan. Sebab guru sidin Sulaiman Madani ini, Muhammad Sulaiman Al-Kurdi ini, Al-Madani ini paguruan Datu Kalampayan. Sidin mangarang gin, mamulai mangarang Sabila tadi Madinah, di Martapura ini manuntungakan aja lagi sejarah urang bahari bakisah. Nah, jadi musti banyunya itu ngarannya banyu. Mintu aja ta. Mutlaqan, kada baputing. Bisa bahasa Banjarnya mutlaqan. Banyu setrup, nah baputing kalo. Baputing setrup. Hah? Hah? Nah. Banyu gangan, baputing kalo. Nah, baputing. Min ghairi qaidin, jangan ada baputing. Urang nyambat banyu mintu aja. Lamun baputing jua pang, tapi putingnya nitu bisa baalih-alih. Nah, ada. Di sini qaidin lazimin naatnya. Artinya puting itu, nah, puting nang kada sing alihan, nang tetap. Itu banyu gangan ikam buat ka cangkir, napa urang nyambat? Gangan jua. Buat ka piring, gangan jua. Nah, itu. Ya kan? Lamun banyu, banyu sungai. Sewaktu di sungai. Bah dibuat ka cirat banyu, napa urang nyambat? Banyu cirat, dibawa ka cangkir, banyu cangkir. Baputing jua tapi kada tetap. Nah, itu tetap mutlak. Paham kah? Walau baputing jua, tapi putingnya kada tetap, itu mutlak. Bah, airnya ini kita kada kawa handak basuci kecuali airnya mutlak. Jadi nang pertama-tama harus kita ini yakin bujur atau kita itu artinya ada bisi sangkaan nang kuat bahwa ini mutlak, mintu dulu. Selama kita masih ragu-ragu mutlak kadanya, jangan dipakai untuk beistinja, baudu, mandi wajib, menghilangkan najis dan lain-lain. Kada boleh. Banyu nang masih apa, syubhat ini nang balum ada kenyataannya itu. Binisbah lil alim bihalihi, ya kah? Ini masalahnya kan dengan memandang kepada orang yang tahu dengan halnya si banyu tadi. Lamun kita kada tahu lalu pang, napa banyu ni mutlak kah kada kah? Mutlak kah kada kah? Mutlak kah kada kah? Nah, di sini Imam Syafi'i itu menurut pelajaran nang guru bahari bahwa seluruh sesuatu asalnya halal semua. Haram itu adalah aridi, mendatang badudi. Jadi kembali kepada asal. Asalnya halal. Nah, itu. Kama'il bahri, seperti banyu laut. Iya kah? Iya kah? Banyu laut. Munnya dialih ka lain, ampih banyu laut, urang nyambatnya kan di laut lagi. Nah. Wa ma yan'aqidu minhul milhu, dan banyu nang baku dari banyu itu manjadi uyah. Ya kah? Manjadi uyah. Wa yanhallu ilaihi, dan lalu hancur, babulik ka banyu pulang. Ni uyah ni kan banyu laut. Lamunnya jadi uyah babuku tu kada kawa dimandiakan. Tapi nang ada hancurnya pulang jadi banyu laut. Bulih aja di apa? Nah, diulah sagar baistinja apa. Cuma hati-hati pang. Mun ada koreng jangan di anu lah. Baik kan kata tadi banyu laut masin. Apalagi korengnya disanggah situ, kasihan anggah. Nahwul barad. Nah, seperti barad. Napa barad dah? Es kah? Ya kah? Nah, es ja kita. Artinya banyu baku, banyu baku. Banyu baku. Selama baku tu kada kawa dipakai kan, ya kalo? Ha? Inya kan baku tu hancur, banyu hancur kan boleh aja dipakai itu. Walladzi istahlaka fihil khalitu, banyu nang hancur padanya benda nang khalit. Nah, itu khalit. Ini khalit bukan ngaran urang. Khalit itu nang jadi satu lawan banyu. Nintu aja sudah, itu arti mukhalatah. Arti mukhalatah tu jadi satu tu pang. Kalau mujawarah, nah itu masih kawa bapisah. Ini si anu, ini si anu. Itu mujawarah ngarannya. Kalau mukhalatah tu jadi satu tu pang. Wal mutarassihi min bukharil ma'it tahuril mugla atau mageli. Nah, ini dua bacaannya nih, mugla ada, mageli iya. Dia jua boleh dua. Jadi kena ada nang baca mugla, nang sikung baca mageli, lalu batempelengan, bujur aja kaduanya. Dan artinya sesuatu nang artinya berpeluh daripada kukusnya banyu nang manyuciakan nang dimasak. Ini banyu nang dimasak, ya kalo? Lalu ditukupi, ada kalu kukusnya ke atas, nang di sini kan ada jua banyu. Banyunya ini kawa diulah apa? Untuk basuci kawa. Wal mutaghayyiru, al mutaghayyiri kalu nih. Wal mutarahhisi nang tadi nih. Walladzi istahlaka wal mutarahhisi, ya kah? Mutarassihi minta. Wal mutaghayyiri bima la ghina anhu, dan banyu nang baobah tapi dengan sesuatu nang la ghina anhu. Paham kah? Artinya nang banyu itu menang. Banyu temenang. Ini ada benda masuk ke banyu, lalu obah, tapi obahnya sedikit aja. Artinya masih menang si banyu itu, menang banyak banyu daripada nang merubah tadi, bisa dipakai. Aw min mujawirihi. Nah, ini lalawanannya siapa? Si Khalid tadi, atawa ini campurannya mujawir. Arti mujawir itu nang kawa dipisah dengan mata, nang ini benda, nang ini air. Misalnya itu kayu garu. Kayu garu dibuat ke dalam banyu, lalu banyu itu harum, harum bau garu. Paham kaya apa? Sedangkan garu itu kan dilihat tuh garu, ini banyu. Napa banyunya tuh boleh aja dipakai. Walaupun tercampur, tapi nang manyampuri mujawir ngarannya itu. Paham lah? Nah, lamun kamih, kamih nang kada babau lagi dibuat ke banyu, banyu dingin, ya kah? Sama sih warnanya, jadi satu di situ. Itu ngarannya mukhalid. Itu perbedaan antara mujawir dan mukhalid. Ujar guru zaman bahari ada urang datang di Makkah, puluhan tahun di Makkah, bulik ke kampung, takuni urang masalah arti mujawir dan mukhalid perbedaannya. Haro, kada kawa jawab. Kada kawa jawab. Li'annahu yusamma ma'an lughatan wa urfan. Karena samunyaan itu nang di atas tadi ngarannya banyu, baik bahasa Arab maupun secara uruf. Napa arti uruf? Ma law sullima ala dzawil uqul latalaqqathu bil qabul. Itu definisinya uruf. Masalah ini andai kata diajukan kepada urang-urang nang alim, niscaya ujar alim, ini bagus nih, bagus. Nah, itu ngarannya uruf ta. Lamun nang madakan bagusnya urangnya bungul jua, itu ngarannya kada uruf nitu, lain. Napa kah tahu? Nah. Jadi li'annahu li'annal mazkur minas sittah yusamma ma'an lughatan wa urfan, habis. Wa ma fi bi batni dudil ma'i, dan banyu nang di dalam ulat laut. Ini ulatnya di dalam laut. Ada banyu dalam parutnya nitu. Banyu nitu dihambusakannya, nang di parutnya dikeluarkannya, itu pun mutlak jua. Asal ulatnya ulat laut. Nginum banyu laut inya. Dimuakakannya bisa dipakai apanya tuh. Baiwak laut nang ganal itu ikam, bah, sakalinya manginum 10 derum. Hanya dua kolah lagi nitu. Nah, napa ngarannya banyu nang di parut iwak nitu? Wa huwal musamma bizulal, bahasa Arabnya zulal. Li'annahu, karena bahwasanya si banyu nang di parut iwak tadi, anu apa iwak jar, anu binatang, anu ulat nang di ini. Itu jar sidin laisa bihayawanin. Itu bukan apa? Hayawan. Bukan hayawan si anu tadi, ulat itu tadi. Nah, wa ma jumi'a min nadan, dan nang dikumpul-kumpulakan daripada titik-titik hujan. Titik hujan tu kita tanai ya, banyunya itu mutlak jua. Apalagi ja urang bahari hujan nang hari Jumahat atau hujan malam Jumahat nang langsung mulai di langit ka wadah, jangan takena atap langsung sama sekali. Banyak diambil banyu itu, bacakan Fatihah sekian kali, Qul huwallah sekian kali, Qul Falaq sekian kali, Qul a'udzu sekian kali, itu jadi obat semua penyakit. Dahulu di Rumah Sakit Martapura ini ada baulah kolam di depan rumah sakit kita. Nah, kolam itu lalu apa? Turun banyu hujan di situ. Nah, lalu nah, banyunya ini nang diminumakan lawan si pasien-pasien. Pada zaman Menteri Haji Umar almarhum begawi di Rumah Sakit Martapura bahari. Apalagi nang banyu takana hujan nang hari Jumahat itu, bah, perlu banar gasan pasien itu. Nah, ada nang memberi pitua pulang lawan sidin. Bacakan dulu Fatihah sekian kali, Qul huwallah sekali, Falaq sekali, kirumakan lawan itu pasien. Amunnya banyak baik urang di rumah sakit itu, kan payu rumah sakitnya. Walaisa nafasa dabbatin fil bahri, bukannya hujan itu dari hinak seekor binatang nang di laut. Nah, ini ada ilmu. Ilmu napa ngarannya kada tahu. Ujarnya hujan itu, banyu hujan nih, asalnya banyu laut. Nah, di laut ini ada binatang saling gonolan. Nah, rupanya nang kaya gajah, mempunyai belalai, maisap banyu laut. Kemudian disamburakannya, disamburakannya ke atas, lalu ke mana-mana itu dibawa angin. Itulah kisah hujan dinya. Menurut di sini itu salah. Nang sebenarnya banyu hujan ni asal dari surga, turun ke langit. Tapi ada lagi yang ahli kasyaf menyatakan bahwasanya itu bukannya binatang, itu malaikat menyerupa model binatang. Malaikat itu malaikat surga jua. Kita kada misalkan masalah nang itu nih, binatang pokoknya artinya anu, banyu hujan boleh dipakai bisa untuk basuh bahera, batatapas sebagainya, memandi nang halus. Wa dalilul hasril mazkuri fil hadis bil hadasi ayatut tayammum wal ijma'u. Nah. Adapun dalilnya ayat tayammum dan ijma. Ujarnya ayat, fa in lam tajidu ma'an. Hanyar fatayammamu, ya kalo. Lamun kamu kada bisi banyu. Banyu kalo. Ma'an, banyu mintu aja. Kada ada di situ, lamun kamu kada ada bisi gangan, kada ada. Itu nang jadi urang maambil ka banyu mutlak itu ma yusamma ma'an bila qaidin lazimin. Maambil di ayat situ. Selain daripada ayat itu, ijma pulang ulama, kada ada nang anunya, ujar wahini sapakat sudah itu. Wa fil khubusi, adapun dalil memakai air untuk istinja, ma sahha min amrihi sallallahu alaihi wasallam bi ghuslatin wa fi dzalika bi ghuslatin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu menyuruh akan sahabatnya, yaitu bi ghuslatin, dengan membasuh. Ghuslah itu basuhan, paham kah? Kalau gusul mandi, kalau gosal, apabila ghainnya tabaris fathah, basuhan, apabila baris dhammah, mandi. Nah, jadi dalilnya Nabi menyuruh, kalau beistinja tadi, Nabi menyuruh dengan air nang mutlak tadi. Lain daripada istinja pang, lain daripada artinya hadas. Napa dalilnya? Wa fi ghairihima al-qiyasu alaihima. Ya kan? Dikiasakan atas nang dua tadi. Nah, kita ahli sunnah kan pakai kias dan ijma. Wa kharaja bil mutlaqil mazkuri al-ma'i'u. Keluar dengan kata-kata mutlak, yaitu benda nang cair. Kal khalli, seperti cuka. Ya kan? Ya kan? Nah, kada boleh kita itu beistinja nang dibasuhakan cuka. Apalagi cuka getah. Wal jamidu, nah, sesuatu nang baku, nang karas, kat turabi fit tayammum, ya kan? Ya kan? Kat turabi fit tayammum, seperti tanah untuk bertayamum, boleh kalau tanah. Sekalinya kita ini mandi memakai tanah, bakubui lawan tanah. Kisah ada kalau orang bahari jar junub, banyu kadada, baguling di pasir. No, baguling di pasir. Habis. Wan najasatul mughallazatu. Nah, ini. Dan najis nang mughallazah, ya kalau itu keluar daripada mutlak jua, ya kan? Wan najasatu ataf kepada al-ma'i'u tadi. Wal hajaru fil istinja, ya kan, batu nang dipakai baistinja, keluar jua daripada kata-kata mutlak tadi. Ini batu pang. Wa adawiyatud dibagh, dan alat-alat untuk menyamak. Itu wa nahwu ma'iz za'faran, dan seumpama air kangkuma. Itu mimma qayyida bilazimin, daripada putingnya itu kada tapisah. Nah, artinya orang menyambat itu baputing, putingnya itu kada tapisah-pisah. Model gangan, entah ke mana aja kita maandak, tetap gangan. Sampai ke basi-basi aja orang nyambat gangan jua. Malah bertambah ceritanya, gangan ba jar. Fala yarfa'u hadasan wala yuzilu najasan. Maka samunyaan itu kada bisa mahilangakan hadas dan kada bisa mahilangkan najis. Wala yusta'malu fi tuhri ghairihima, dan kada bisa dipakai untuk membersihi nang lain daripada hadas dan najis. Itu hima, kembali kepada himanya itu kepada hadas dan najis. Fa in taghayyara hissan, andai kata banyu itu berubah, hissan bisa dilihat atau bisa dirasa, bisa dicium, itu ngarannya hissan. Wahdahu, ta'muhu wahdahu. Nah, nang berubah ini cuma rasanya aja. Rasanya berubah si banyu ini, rasanya berubah. Au launuhu wahdahu, atawa warnanya berubah, warnanya benar aja. Au rihuhu, baunya berubah, wahdahu. Taghayyuran fahishan, obahnya itu obah nang jahat. Nang kaya mapa obah nang jahat? Bi an suliba itlaqu ismil ma anhu, bahwasanya dihilangkan mutlak banyu tadi. Hatta soro, sampai jadi bihaitsu la yusamma ma'an mutlaqan, kada mutlak lagi. Ya kan? Urang manyambat banyu bangkai. Baunya bau napa? Bangkai. Urang manyambat banyu uyah, rasanya masin. Urang manyambat banyu kapur, rasanya rasa kapur. Apalagi rasanya rasa kapur, baunya bau kapur. Ini sedang nang wahdahu, wahdahu, wahdahu aja sudah. Apalagi nang dua. Warna lawan rasanya sama sekali. Nang kaya apa urusannya nini? Wa inna misal ma'an muqayyadan kama'il wardi. Nah, itu seperti air mawar, ya kah? Itu ngarannya kaidnya lazim. Nah, awistajadda lahu ismun akhar, atawa timbul baginya nama nang baru, kal marokoh, seperti gangan. Masalan, wa kana dzalika taghayyur bi mukhalitin, dan obahnya itu dengan benda nang kada kawa dipisah lawan mata. Ya kan? Jadi satu. Nah, itu. Jadi satu, mukhalifin lil ma, menyalahi bagi banyu, fi sifatihi aw wahidatin minal sifat. Wa huwa ma la yumkinu faslu, ini tafsir bagi mukhalif, nang kada kawa dipisah dengan mata. Tohirin, bandanya nang mukhalifnya nini suci. Yastaghnil ma anhu, pulang kada bahajat banyu daripadanya. Bi an la yasyuqqa saunuhu anhu, itu artinya kada ngalih menjaga si air daripada benda itu. Misalnya kakapurin, seperti kapur. Ini banyu bercampur kapur. Warnanya berubah, apalagi rasanya berubah. Apalagi dilihat pulang berubah jua. Rohwin, nang sudah dihancur kapurnya tadi. Wa qatiranin, ada seperti qatiran, ter. Yakhtalitani bil ma, nang sudah dicampur lawan banyu, si kapur lawan si ter tadi, tahu lo ter. Ter nang hirang itu, cat hirang. Wa samarin, wa in kana syajaruhu nabitan fil ma. Dan seperti artinya buah gugur di satu tempat, tempat itu ada banyunya, berubah banyu itu, baunya kah berubah, rasanya kah berubah. Berubahnya itu karena si anu pohon, buah pohon kayu ini anu hancur di dalam banyu situ, berubah banyunya. Lam tasihhat taharatu bihi. Kada sah kita bawa baistinja, baudu, mandi wajib, menghilangkan najis sebagainya. Itu jawabannya. Ya kan? Li'annahu laisa ariyan anil quyud wal idafat fala yulhaqu bimauridin nassi al ari anha. Ari itu kosong di kita. Anha, anil, an quyud tadi. Nah, kemudian summa qala wa taghayyurut taqdiriyyu. Ini taqaddur, anu taghayyur, berubah banyu itu dua. Ada taghayyur nang takdir, ada nang taghayyur hissi. Habis sudah masalah nang hissi, balik kepada nang takdiri. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi keselamatan hati dan lahir kita. Mudah-mudahan kita tetap dalam ibadah dan mati bersyahadat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu min ahli an-nar. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma rzuqna al ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'it ta'at bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah, la quwwata illa billah.